Fosrove, Rash Week on show, Rash Week Gaeilge Weekly, Cíholsih, Galéir, Tásúlam Goilsih Gomá, agus gachard Gomá an show is civil, ní frislam Gearán, ní frislam Tuairteach lánsásta a Rash, ag tafadú an fudcaile an teachtain show, agus lánsásta in áir just a bheith Rash ag obair mar sceart, chur mé mac an córsa an teachtain scatsa, tá mé cinse más rud é Goilsih in leanúint Instagram agus Facebook agus YouTube agus áit eile ba sibh tín thuirseach as an bullscrocht agus an advertising agus an fógraíocht fad hall an sin ag leabhart faoin gcórsa agus nóí an budcréile an teachtain scatsa freisin bhí mé ag leabhart beagnaín faoi ach ba sé beagnaí níos ciúna anis ní bhaid mé gcónaí a chur an córsa chun cína stócha. Lánsásta go sé Déanta lánsásta ar Rash le gná schedule le gnobar an teachtain seo mar an chéad cúpla seachtain bhfuil an chéad gá bhí rilí den bhliain bhí mé cógan óthach leis an gcórsa sin ceapan thosaí mé obair an gcórsa beidir an trochú lá mína nolog nó fiú beidir lá chuile an sin an chéad lá mé anar agus bí na gach lá bhfuil gach lá ibre agus fiú orintanta ar an sathairn bhí mé obair agus ag planál rudí amach agus bhí lán rudí is down. So bhí mé lánsásta chun é chríichnú ach dúirt mé nar tá sé chríicne an tógci mé cúpla ní lásír mar fós ar an géadín ar an déirdín an teachtain scatsa bhí mé obair ach ní ra mé obair ar an level céin a ní ra méid déanam beidir ó nó gá ó in an lei agus fi sé bhád níos chill his tócha agus bhád níos ciúna ach as bhí sé dul chreidsa tar éis fiú le gá lá nó trí lá sinna dhéanú agus a bheith is mód chill mar déirfá bhí mé smaoin bhá le tá mé géirí bheith ras ag déanú rud éigen nó tá mé géirí bheith a ras leis an gná schedule leis an obair agus tá sé domas ar rénos cemas madlam bheith obair nó mar dúirt mé bhí an teachtain scatsa nó fiú an teachtain ribh sin is madlam bheith déanú rudaí atá úsáideach ní haithníonn sé lom rilí just a bheith ó scór na telefíse ag déanú tada an lá ar fad fiú má tá mé annach an óthach ar fad tamil ar fad mísa ar fad gábhaí an sin tógan mé beidir láháin siar nó gá lá max just chilling out gan mór na dhéanú agus an sin ceap méid tá mé ag géirí bheith rás ag déanú rud éigen agus just chun Coinnigh Gnóthach sa dúirt mé náis tá mé rás ríis tá mé chun gachar dhéanú agus dúrasteach ar rudí eile inis mar goil an córsa Déanta tócha rudí ar na meán nó síalta agus mar rangana freisin na bhicléin agus an podcréile agus rudí eile freisin planna don tauchaí ach is tócha is rud má é sin mar landíní ní had níon beidir ar gcuid ibre low so I gáí táistíir rud ag an eile dhéanú ach actually tá sé an bháilit dumsa tá misisi gáí gurí fila ar an obairgus fila just a bheith go nóthach agus sin actually cad mé náirt faoi ar an podcréile in an plán lethe an podcréile an teachtain se thugan agus bí ceartm é seo óránis ba Q&A a gin an teachtain se thugan don chéad ó ar Gaeilge Weekly mar chuid is tócha de seachtain na Gaeilge mar ba seachtain na Gaeilge ag tosú níl actually sam céin lá os níl sé an chéad lá mí bhórtas tóchan é sin an sathairn seo ceapan é sathairn ba seachtain na Gaeilge ag tosú so an teachtain seogan ba Q&A a gin má tá tú géirí ceist cheolas teach go learnirishonline nó go Gaeilge Weekly tá tú an seachtarcht nó ceist a chur an seo ar Spotify sa comments má tá tú ag éisteacht ar Spotify nó tá tú an teachtarcht a chur chuigin ar learnirishonline ar Instagram nó learnirishonline ar Facebook freisin nó freisin agus beidir níos éasca tá tú an riomhast a chur chuigin ar liam.learnirishonline@gmail.com agus ba na nascanna sin hís ar éonas sa description an sa ar an budcréile is cum cinát ó bhfuil tú ag éisteacht leis. nó fiú ar na comments ar YouTube tá tú an ceist a chur an sin agus dint méocht an gach ceist a ragart nó brathnóí sé ar an méid Ceisteanna a hagan isteach ag dint méocht ar éonas an teachtain sa thugan an gach ceist a agart. So má tá on ceist aga faoi Gaeilge Weekly, faoi learnirishonline, faoi mahéalsa an seo sa Spáin, ein rud fum féin, ein rud rilí tá tú an ceist a cheolú chuigén agus gent méocht
gach ceann nó an chuid mó acu arénos aragart an tachtain sogan beidir go maiir an cúpla cuid a dhéanamh a few different parts fan go bhheicimiid. So sin an plan le an tachtain sogan, an tachtain I níos sin an níola, no, sé hart an darláideag. An chéadíonn sin ba mé ag déanú agra an faoin Gaeilge ar nó ní bhíon méid leabhart faoin Gaeilge ar churbe I réit na bliana, seachas episód amháin. Agus deag an áid ina mé sin timppel Láile Porc timppel cheachtain na Gaeilges ba mé leabhart biglín faoin Gaeilge an tachtain sin. Iní sin ba mé san idáil ar feadh cícéise, so ba mé leabhart ceapam ar feadh gáil nó bit is trí hagrán faoin idáil agus ag déanú recordings hall an sin agus ag leabhart faoi constar rudaí an sin agus beit an difríochtaí is mó ar an idáil agus an seo sa Spáin, so neart rudaí de teacht ar Gaeilge Weekly. Mi fiara, well seo an cheandearnach le mi fiara ach mi mórt ar aonos agus mi aibran agus ará in ní. Sin, ach in neofi méid éirí leabhart bugailín faoi, na rudaí is tábhachtaí I a héal, go háirithe na rudaí is tábhachtaí maidir le, stocha bheith ag mothú go maith agus a bheith ag tuairt ara dom féin. Tá méid éirí leabhart faoi seo mar bhí méid smaoinmh cúpla láithin. Is stocha is duine nabhsplach mé, mar bí mé gobar I méanaar, ní léon duine le gobar ar learnirishonline agus ní bhíon muid really ag gobar le éon editors nó aon duine freelance nó aon mar sin. So bí mé gobar lom féin, tá mé inis I mo Coinnigh lom féin, freisin is mise an tain duine an seo san órasán. Chumhpháirtíocht sin, tá mé I mo Coinnigh thar lear, so ní mé I mo Coinnigh snát céine mar mo chlán, níl aon duine I mo chlán in Coinnigh sa Spáin go leis. So mé sin le caiimé a bheith mar chun an leabhsplach agus tá orm tócha a lán rudaí dhéanú gan daoine eile agus gan mór an cara ó chuoine eile, buic le dia tá an cóirtá agam agus a lán daoine a héal a bhfuil an cara lom, mátá sé tastáhaim ach tá an taithí agam inis is tócha a bheith ag déanú rudaí lom féin agus a bheith stocha bheith agru rudaí, no just sourcing things out mar dearfa agus ag déile le rudaí lom féin. Ach mar ealar sin caithfar a lán rudaí a bheith agam chun déile le situations defriúil agus fiú mé algamín mé I cathú a lán ama lom féin nar bhí mé gobar ar aonas ar na deir seachtainna tá neart cóird agus bín ag déanú lán rudaí agus ag imirt pelle Gaelach nó ag dul amach nó ag ggéithe amach nó ag dul ar thur spéidir áit éigen. A go háirí ar na seachtainna bí mé cathú lán ama lom féin san órasán ag gobar ar nó go háirithe Im léine go dtí seo mar ealgra mé Coinnigh Gnóthach ar an gcomharsa sin. So cad iad na rudaí is tábhachtaí dom chun ara thuirt dom féin agus just chun bheith ag mothú go maith. Is tócha an chéadú agus beidir an rud is tábhachtaí ná chun bheith gnóthach agus chun bheith ag déanamh rudaí mar más rudaí ghfuil tú I do Coinnigh leat féin agus níl tú ag buaile le chomhlachíthe agus daoine eile gach lá idir an luúin agus an aoine. Well, tá sé níos deachar ar nóí, mar níl tú chun an méid sin daoine eicáil, ní bhain méid sin córáta ad le daoine eile, so sin rud tá fíorthbhtach a bheith ag gobar nó fiú man bhfuil sé ag gobar ar mo fust a bheith ag gobar ar rud eile ag déanú staidir ar na dális ag clachtú an gitar beidir ag níos ha mé dul amach ag ré, just ag déanam mo chath bhaimsre agus chun Coinnigh Gnóthach leis na rudaí sin. Mar a rís man bhfuil tú déanú rud éigen agus go háirithe ceapam ma insín bín sé gobar a tapi I Coinnigh, agus déist mé, well actually nó bhí mé ag léamh leabhar le Jimmy Carr an fear Green cúpla bliana hin agus dúirt sesin rud éigen fear simú faoi insín agus ceapan ghfuil insín beidir agam sochasú le seo. Orintha ag daoine bín insín agus bín sé ag ré nó bín sé dul handpapi ar fad. Agus ní rud dearfagé sin ach ní rud ziúltach é ach an éirid. Cad cinn sé sin nar táú gobar rud éigen, nar táú déanú rud éigen, nar tá fócus éigen agus táis direction éigen ag de insín agus nar tá rud éigen aige ó bhfuil sé an dírasteach ar an rud sin, tá sé híntaach mar baitú an staidir iontaach a dhéanam an táú ag déanú staidir rud éigen, baitú an obair iontaach a dhéanam an táú ag obair rud éigen.
Ach, an aib, nar hagann sé isteach mar aib, sin nóir nach mín tú ag déanamh rud éigean. Mar ba tú ag sí an sin, ag déanamh táda beidir ag fécinn ar an telefís, nó beidir bhfuil beagnaí ladsrán ort, agus just mar gheall gohfuil de insín fósaigh go rith chomhtapaí sin, agus fósaigh dul chomhtapaí sin, bíonn sé ag crothú rudaí nach bhfuil ann, agus bíonn sé ag smaoinemh an nómach agus overthinking faoi gachard. So sin, tagann rudaí díoltacha isteachas le imní agus sports agus just beidir gan a bheith ag mothú compradach leis náit sin a bhfuil tú. So ceapan mar gheall gohfuil an sais insín sin agam, bíon orm a bheith go gnóthach agus sin, mar haplan tacht an scatsa, tar éis lá nó go, sus a thógáil agus gan mór na dhéanú, go dtíorch bíon mé okay, caiith mé fiú ar rud éigean, caiith mé bheith sais productive, is fuil am an focail sin mBéarla, ach sin an focail is fearr rilí nó an focail is fearr bhfuil mé an smaoinmhar an éisteacht, caiith mé bheith productive, agus bheith déanú rudaí, a bheith déanú stáidtear rudaí, a bheith éisteacht le podcréaltaí, a bheith gulper ar leanúint, a bheith ag ré, a bheith whatever, éon rud cosúil le sin, a beit fiú a bheith léibh. Tá sé deachradóm a bheith ag tógáil go bogé is tócha agus gan mór an rudaí a dhéanú. So sin rud amháin just a bheith gnóthach, tá neart rudaí le déanú agam maidir mar dúirt mé leis an idális, fósaigh fólam an gitar, nó ag déanú iirecht ar aonas fios a chur ar an chuid guitar skills, agus a ré agus ag taistáil ag dogtaí in idála ceann cúpla seachtain na gcónaí a bheith gnóthach. Agus orintanta nar tá tú gnóthach, bíonn tú ag smaoinemh bhrálam just a bheith ras sa teach go leba ag déanamh tada, ach rilí nar tá tú ras an sin tá sin níos measa. So níos fearr bheith déanú rudaí agus bheith buint spray as rudaí agus a bheith buint taitnamh rudaí agus sin. Níl an tám agad chuna bheith bortha faoi rudaí nó a bheith smaoinemh an amachir faoi rudaí, ceapan ghfuil an saoil bhád níos fearr mar sin, dom sé rénos. Iver dó ná a bheith an muo faoin air tócha agus gan a bheith is just a teach an támar fad. Tá sin fear hábhaach agus a bheith ag ri, agus a bheith ag ri domsa ach ag déanú aonáis aclaíochta chuna bheith aclaí agus chuna bheith an muo faoin air níos mó na rud eile tócha rís mar eall go mín gulper i gcónaí sa teach do orintanta sa leabharlan ach tíobh sé ar aonas agus ní bhíonn méid dul go dtí é ifig nó mar mín mé imime hí ní an láir fad ach chuid words an lá is fear tábhta dom just dul amach agus fiú a gan leis an ré mar bí mé go ré an méid sin agus ar nóí ag déanú rásaí ó am go ham agus tá mé an achlaí sa lá an Johan maid leis an ré ar aonas ní saman méich mé comhláidir sin ar an rothir nó ag snáb nó aon mar sin ach ag ré tá mé cheach leir agus tá mé an an má a dhéanú i 10k nó lap marathon. Ach, ní sin, ní hagann sé sin as tá mé rá leis an ré agus is íblam ag dul amach ag ré i gcónaí tá mé buint úsáid a Strava agus i gcónaí bí méid smaoinemh faoin pace agus an luas agus céchomh tapaí agus bhín méid dul agus pre-run meal. Ní léon sim agam ar churbis na rudí sin, ní bhí méid déanamhain tracking nar bhí méid ré ach just mar eall go mín mé tíobh sé sa teach agus bíon fun orm dul amach agus a bheith ar ré agus just beagnaíon air áil ar feadh ó ar clig sin an fá a bhí mé gré agus is tócha bí mé gré chomh minic sin go le sách aclaí sa látá neohan. Ach sin fear hábhaach cosú léon duine thunig mé rud ag an actually ré an ar seatain in is am an aontaim le céad fan géad le seo ach dúirt duine éigean ar na meán thoisialta a lán in na fibra a bhí ag daoine sa saoil ba siad sucraithe ad nó ní bhaid siad chomh mór má tá tú gárad má tá tú tiile níos mar agad agus chomh maith le sin má tá tú is tócha aclaí agus má tá tú níos aclaí nó níos láidre mar atá tú inis agus ní saman an aontaim le sin céad fan géad ach an dáis tá rud is sé an sin a lán daoine is cum cén fibana atád ní bheith na fibana chomh mór sin nó bheachtam ná déalá leis na fibana sin níos fearr más rud é ghfuil beidir písa níos mó argads ad mar thomas i gcónaí is tócha ag éirí beagnaí níos mó argads a bheith agén ach ag an am céine beidir níos tábhataí más rud é go bhfuil tú aclaí agus más rud é go bhfuil tú ag mothú go má sin an rud is mó agus mis sé ri inis le blion nó cho an ús agus i ré beidir gá lá nó orintanta trí lá in aine seachtainna moithim chomh má ní gach mad sin ach I gcomhpháirtíocht le bliain ó hin na glábhlaín ó hin an chuid is mó sa na maidsanna moithim go hintach ag éirí as an labba gach lá. So sin fear hábhta tois a gach den ó faoi sin caiith tú bheith
aclaí nó fiú beidir ní aclaí a caithí tú a bheith ag déanúireacht chun a bheith boga agus ag bheith tíomh muid an teach agus fiú dogtíon an na dacliaachta ag déanúireacht beidir airí níos láidir an óin rud caiithú a bheith ag déanú exercise éigen an mu an sin. So sin fearhabhtach dom freisin agus sin a rudhaint a beidir níl tú ag gurí dálach nar a haon tú agus tá ag déanú an rud sin moithíonn tú níos fearr agus gan dáis tar éis an rud a dhéanú tar éis a bheith ré tar éis dultíon an na dacliaachta tar éis beidir picní soccer nó picní rugby in rinneart mar sin immert moithíonn tú níos fearr domsa rénos. A rud eile an sifriúil an sin ach orintanta bí méid déanú bhfuil go minic bí méid déanú an rud seo agus mise ag ré agus sin géisteach le ceol so go minic nar bhíon méid ré bí mé géisteach le ceol agus ríis sin rud fearhabhtach dom orintanta man bhfuil méid mothú go má smuoinem faoi agus smuoinem ní ra méid éisteach léon ceol le lá nó chomh nús agus beidir go mbíonn sé chomh simplí leis sin tá an ceol fearhabhtach i mé héal bí mé géisteach le lá ceol a rithean lei agus mi sé gobar bí mé géisteach leis ceapan ghfuil podcréile nó go Déanta faoin ceol actually rih seo síomhlam ceol síomhlam a lán genres difriúla tócha smálam house smálam bíganín tech house ní málam techno bíganín tech house síomhlam indie agus indie rock go háirithe as an riach daintaithe rudig sú le Oasis ar nó sin an tagart seachtainúil go Oasis gcónaí bí mé leart faoin Oasis agus an Formula 1 ar an budcréile ach Oasis agus fiú the Smiths ó na Huchtagy agus she's tá insín imithe inis ní mé an smaoine faoi ein den eile the Arctic Monkeys tá lang cín eile Céadaoin fiú so indie rock stócha ein den a really as an riach daintaithe fiú Sam Fender Jerry Cinnamon ceolcasúla sin ach tá íon a lán cinál ceollam bhí mé sa cór inné tar a bhí den éig an ag tuairt siab do moille tar éis an tréinál Gaeilge agus bhí unwritten by Natasha Bedingfield ceapan ar an radio agus bhíon suineh like cé go mags atá an tair an sin ní sé clostán le tamil so tá an ceol fearhabhta dom just i gcónaí germse ghfuil sé níos éasca dom ceangailt leis na godanna dom a héal the parts of my life a had nílum má tá mé géisteach le ceol agus tá sé níos éasca dom dí cheangailt a dhéanú leis na godanna den saoil nach dat nílum is tócha agus tá sé just níos éasca dom cíala dhéanú as rudaí i mé héal freisin mas rud ghfuil mé ag éisteach le buganín ceol. Com mála sin a géisteach le podcréiltaí agus go háirithe agus tá sam gur mé leart fao seo an tachtain sa catsa ach a bheith géisteach le daoine bhfuil dearcha simúlachub ar an saoil so íomh éisteach le mar hapla thug mé an sampla an tachtain sa catsa faoi ag éisteach beidir le Ronan O'Gara ag éisteach le Tommy Tiernan ag éisteach le Noel Gallagher agus é éisteach leis na budcréiltaí bhfuil Déanta acu agus just an dearcha acu mar orintanta ríis má tá tú cathúil an ama i a éonar agus tá tú gobar i a éonar go háirithe réit na seachtainna tá sé éasca chun éirí sais bortha faoi rud amháin nó to zoom in agus sais dearmad a dhéanú ar an bigger picture agus an sin má chur an podcréile siúil agus tá mé géisteach le O'Gara nó Tommy Tiernan ó Noel Gallagher ag leart faoin saoil tá sé gosúla Holland sin an dearcha atá weim ar an saoil agus rinn mé dearmad actually no is cum lei sin níl an rud sin ráhabhtach gur caiith mé cuimhnú ar an rud sin agus just tá input eile ag tacht ó chuine eile bhfuil ar cóin sin lumsar beidir just bhfuil fiú beidir nach chuil siad ar cóin sin lum ach tá siad ag smuoine faoin saoil san bhealach ceart ceapan agus tá perspective agus an dearcha ceart acu agus tá mé an smuoineh sin an rud tá níos tábhatí sa saoil be ceartm dearú ar an rud sin an áit réidir cumna faoin rud seo agus tá sé granmhar mar bhí sé géisteach le rud agus le sin tá tú an rá leat féin le ní cheartit raibh bortha faoin rud sin nó tá mé cinse go maiid tú an rud seo a dhéanú be ceart go méid chu muíad ach an sin ar dearan duine eile an rud sin tá sé bhád níos éasca é a chreidirh domsa ar éos orintanta éis tá tú an rá leat féin éis éis ba sé tá níl an duine sin ag smaoinmh faoi sin nabí bortha níarna tú aon rud mé ceart ach an sin ar dearan duine eile
ruding sula sin leat. No fiú man bhfuil sé grán rud sin leatach tá si just ag labhairt go generalta tá sé bhád níos éasca é chreidúns ceapam agus hon an smaoinemh sin a bheith ad agus an smaoinemh sin a chuineáil I de insin. So put Gailtaí agus go thuirí éisteacht le hagalibh difriúla a colla freisin sin rud eile agus tá lán colla fiú má tá méid colla like 8 ó in aine híthe gach lá nánach nuan mórts an géadín an sin an deirdín bí mé thuirseach le tá níos mó ná sin ag tastáim. Agus níl sam cin fád, níl sam cin fáhfuil a méid sin colla mar like bar dúirt mé tá sách aclaí agus ní bhíon mé faoi mór an stras bunim taitnamh as móbar bí mé gaithe ní bhí mé gaithe go hánach lánsiúil fád ach bí mé gaithe like sách go sláánsiúil is tócha. So níl sam cin fá a bhíon an méid sin colla ach sin ceircuir sin mar a bhíon sé arénos agus tá siad fearthofta mas rud ag bhfuil mé tuirse go réan lei tá sam like okay beidir gohfuil mé an obair seo dhéanú beidir gohfuil mé an staidir dhéanú ar na dális nó péirad bhfuil á dhéanú gom ach tá sam nach mbeidh sé go maith agus bhád níos fearr domsa dulrás siesta a thugáil mar deirtar an seo beidir sin an fá bhfuil mé mo chónaí sa Spáin nó beidir sin an fá bhfuil na siestas bhaim agus is málam a bheith ag cholah mar gohfuil mé inis I mo chónaí sa Spáin. Ach sin a rud a bhín weim tócha a lá chola á agus fiú orintanta naps a thógáil I rint na seachtainna tá sam le ceir bliana is féadís ní sam an rud má é sin beidir be ceart an bheith beagganí bortha sin an méid chola a bhíon weim te an ní ó in aine híthe ach mar lei sin bíon méid mothú go má agus fiú man bhfuil me I mo gúiseacht có fada sin I rith an lei mar ealgamí mé I mo chola an méid sin bhfuil beidir tá mé an rudí a dhéanú level níos fearr agus tá an quality níos fearr a gachrod ó bhfuil méid déanú I rith an lei mar ealgóil a méid sin chola feite agam hána féin. So gára an sin ag labhairt le daoine ag labhairt le cóide fiú ag labhairt le daoine an PlayStation agus mo chóide nach bhfuil ina gcónaí snát céanlumm inis nó ag labhairt faoiúm tá an táir mar ealgóil near taistal déanta agam is freisin mar eal gar mé I mo chónaí Barcelona agus tá cóirteach man sin agus chuid acu níl siad ina gcónaí Barcelona níos mó ach tá siad beidir áit eile san Eorp nó Ras an Éireann nó sa Ríoch Déanta tá cóirt agam ar fud na háta rilí. Agus tá sé jazz chun just catch-up a bheith agam ló be rit na seachtainna agus an crach bheith agén le céile agus just ag labhairt faoi péirad fiú man bhfuil siad an seo is sa bhéal chuna bheith ag labhairt ar an fón nó ag labhairt ar an PlayStation mar hampla agus rudí mar sin. So tá sin jazz agus fearthomh tuach nó fiú chuir text chuig duine an agus ráló bit in crach ní ram ag labhairt le Thomas. So tá sin fearthomhta domagus cuineáil le deagháil le daoine difriúil a fiú man bhfuilmid inar gcónaí snát céine is beidir bhímid rih seo I Barcelona nó I Pamplona an Austrrámaí am chónaí agus just a bheith ag labhairt slóbug sin a rud dearfrach faoi na meán hóisialta fiú man bhfuilmid ag labhairt tá mé an dul ar Instagram agus féchan sé cadhfuil siúil achus látá Johan agus cáhfuil siad agus mar sin de. So ag labhairt le cóirte agus ag labhairt ag cuineáil sús is tócha le cóirte difriúla agus an rud ag an eile beidir rud tábhachtach freisin I gcónaí chun rud éigean a bheith agam chun a bheith agsú leis. So an ucht agus tá sé seo ceangse leis an ceantéarnach an sin faoi mo chóirte anis ba an ucht ceapan go mbeidh mé ag labhairt le cara ó bhfuil ina chónaí san elbhais agus a marc ba ceacht I dálas agam agus an sin ar an géadaín ba tréáil peilgóileach aon an sin. So I gcónaí chun rud éigean a bheith go háirithe ceapam níos Janie sa lá thart ar beidir 8 10 rud éigean agam bhfuil mé an a bheith sú leis an rud sin I rith lá I rith na seachtainna fiú I rith na mísa tá me sé dul go dtí an nidal 6 leichen de séireach just níos mó chun a bheith I mo chónaí an sin ar feadh cíciise I gan trí nó cheir seachtainna is I gan mísa rélí ba mé dul ar níú láid ag de bhí mórta agus rís ag tanú go mór le sin agus just rud ag an bheith agat I gcónaí ceapna sin le leichen de séir mar hampla. Ok, bín na leichen de séir go má agus a gcónaí buintir taithne bheits leichen de séir ach ag an céine tá sé bíonnach níos tábhachtaí an cúpla seachtain nó an cúpla mí fiú rih na leichen de séire agus tá ag súil leis an rud sin agus ag tanú go mór leis agus ag rá ok níl lána cúpla seachtain le dul bhar bheith héan mé agus
an expectations of agat to géirí bhfuil expectations roar a chun bheith súla rud éigen gus gcóí rud éigen a bhd mar fiú an sin man bhfuil like mas rud é stocha bhfuil tú ag téanana rud éigen nach man tú mór an taitnamhas fóstá an rá well tá seo cearchlóir tá cíl ag buint le seo fós mar just caiith mé seo i dhéanamh rih bhfuil mé an rud níos fearr a dhéanamh an ocht nó amórach agus stoch an rud sin a gcóí bhagad tá rud sin ag lán daoine béidir ag obair 9-5 lún gotí an ine tá siad gcóí ag súil leis an deir seachtainna agus sporta imirt nó dul amach nó whatever dul ar thuras áit éigen so tá sin fearhabhach dom freisin i gcóí rud éigen a bheith agam agus tá an bhar ok fiú man bhfuil mé buint taithna san ag buint taithna bheith an task seo bhfuil dúrach os mo chóir inis tá an bheith agsúil nó ag tanú leis an rudsa a bheith arsúil na nocht ó mórach i gceann cúpla lá i gceann seachtainna fiú so tá sin fearhabhach freisin. So yeah, sin iad na rudaí is tábhachtí dumsa i héal go háirithe man tá méid cathú a lánáma i éonar ar cheachtain éigen nó ar fad tamil mar hampla le cúpla seachtain nús le 2 bhí nús agus é cathú lánáma am féin leis an obair sin fearhabhta dumsa chuna bheith in an rudí seo i dhéanamh chuna bheith in an taithna bhaint as na rudí seo agus chun carúlam í an mna bhfuil mé ag déanana rudí tá beidir cóh spríúil i rihan le má tá méid déanana rudí seo má tá méid Coinnigh Gnóthach má tá méid amhaid ag ri ag déanana rudí tíomh faoin air má tá méid géisteach le ceol a géisteach le podcréid í géisteach go aglah má tá neart colú agam ach ní bhín neart go agam riomh mar gcóí tá géir níos mó níos mó ó isce run méid dearmid an méid sin isce a bhín mé ag ggóil tá méid mad faoin isce ceapan ghfuil sé an rud le mar honestly an rud is tábhachtí agus mhfuil 3 nó 4 lítar isce agam mar an lei a bhí mé mothú go hanis ag leabhart de cóird a go háirthe cóird a beidir nachhfuil ina gcónaí an seo is sa bhil san áit céine am féin agus chun rudaí a bheith agam a gcónaí bhfuil méid súil lob an tachtain ar fad an lá ar fad agus i gcónaí rud éigen sulla sin a bheith am. So yeah, sin é don fodcréile an tachtain seo, guys tá sulam gur bhaintimh taitneamh as an seo agus tá sulam ggóil sa bhíh buint taitneamh as Gaeilge Weekly sa bhlín seo 2025. Mar dúirt mé an Q&A an tachtain seogan sa má taon cheistnagah ar churbit tá an rifos a churthaigh liam.learnirishonline @gmail.com nó teachtacht ar Instagram, learnirishonline ar Instagram nó ar Facebook freisin. Agus go mála sin tá an teachtacht a ágáil an seo. Hís sna comments ar Spotify man tatú géisteach ar Spotify níl sam man mai mé ná na teachtacht eile eáil ar Apple nó na hotci eile ach arinus by si an má tá si bhréala i ggéirí caiith mé P.O. Box oscail freisin ní mé géirí má cheola a churmach ach má tatú géirí teachtacht nó litir a cheolalaigh sa bhil tá banána sin a dhéanamh freisin. So sin guys mí buchas as gachrad by marráis leis an Q&A an tachtain se thugan slán agus bannacht.